يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب، يا رب صل على محمد. يا رب، يا رب صل عليه وسلم. Pèra' mancorong nurra Ghustè Nabbhi. Pèra' mancorong nurra Ghustè Nabbhi. Bilâ ètèngghunang. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حضرات العلماء الكرماء عند الله، وبالخصوص حضرة الشهادة المكرم sadhâjâ kèyaè sè dhâri Biliga, nyo'on sapora abdhina kalèp asmana, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ ta'zimi. Jhughân Hadratus Syahadatul Mukarram Kèyaè Haji Muhammad Marzuki, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ ta'zimi, sareng sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè, para asatidz sè laèn, baik sè bâdâ è langghâr maupun sè bâdâ è sekitar è ka'dinto. Tanpa terkecuali sadhâjâ abdhina amolja'aghi sareng abdhina ta'zimi. Para seppo, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa setempat beserta pamong-pamongngèpon, Al-Mukarram Haji Purnomo, sè samangkèn hadir di tengah-tengah kita, beserta staf-stafèpon sadhâjâ bhâdhân kaulâ hormati. Sahibil hajah sakaluwarga sareng mempelai berdua, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Alhamdulillah, è malem samangkèn kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa aghi-pangghi è ka'dinto tempat è dhâlem rangka walimatul urus. Moghâ-moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè hadir è malem samangkèn kèngènga barokana majlisil ilmi, dhâddhiyâ orèng sè kèngèng hidayah, taufik, ridha dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ sè samangkèn parpangè dhing-bidhing nè, moghâ-moghâ dhâddhiyâ jhudhuwân sè barokah, manfa'ah, ngaghungè pottra sè saleh bân sè salehah. Amin, Allahumma. Salawat bân salam moghâ-moghâ teptebbhâ è ngatasè junjungan kaulâ sadhâjâ, Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Adâ' kèya sè abhuto la, arè bhuto kabbhi. Rasulullah adhâbu è dhâlem hadisèpon, dhâbuna, "Salasatun la tadkhulul jannah." Bâdâ tello' kalompo', tello' golongan, tello' orèng jhâ' mongghuwâ. Ka'ènto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ta' bhâkal maso' sowarghâ. Moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan sadhâjâ salamet dhâri sè tello' golongan panèka. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ orèng sè maso' dâ' sowarghâ rang-sareng para ulama, para anbiya, para mursalin paghi'. Amin, Allahumma. Nèka polana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Kaulâ serrèng adhâbu, mon dhâbuna Muhammad Rasulullah nèka pastè bhendher, hadirin, karna bâdâ jaminan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. "La yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Sadhâjâ dhâbuwân, kamaowan sadhâjâ dhâri Rasulullah kènto sadhâjâ wahyu dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu. Artèna mon Muhammad Rasulullah sè adhâbu, ka'ènto sudah ada jaminan kebenaran, laèn bân dhâbuna Muhammad Malaka, Muhammad Durin. Mon Muhammad Malaka, Muhammad Durin, tèngghu Muhammad ghâllu, mon tokang kècong sandal jhâ' kaparcajâ. Èngghi napa èngghi? Nah, kènto bâdâ tello' golongan. Pasèra sè tello' kènto, hadirin? Nomer sèttong, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sè ta' bhâkal maso' sowarghâ, al-'aqu li walidayhi, orèng sè nyakè'è orèng towa, nyakè'è emma' embu'. Ka'ènto la dhâddhiyâ pasèra saos orèng panèka, ma'? Ponapa polè ghun karo kèng dhâddhi orèng sè abiyasa enga' ghulâ bân sampèyan. La pas dhâddhi olama kowa, dhâddhi kèyaè kowa, dhâddhi orèng molja, napa polè ghun karo kèng orèng soghi, lang tadâ' orèng towana, nyakè'è atèna orèng towana, maka jhâ' ngarep orèng panèka maso' sowarghâ, bâli' bhâkal maso' nora-. Na'udzubillah, ghulâ bân sampèyan moghâ-moghâ parèng salamet kabbhi, amin, Allahumma. Bi-lebbi, hadirin, bi-lebbi. Orèng sè langka dâ' ka orèng towa duwâ'eng panèka saamponna alakè, saamponna abinè. Ta' bâdâ sakadhâng. Mon ghi' ta' alakè, ghi' ta' abinè, ghi' ta' noro' patona orèng, abu, mabhâktè dâ' orèng towana, bhâghus dâ' orèng towana. Abba, kapan la alakè la abinè, alako ajhuwâl soto è Sorbhâjâ, soghi mopakatèn, jhâ' ngabhâktè dâ' ka orèng towana. Rèng towana ongghâ ka Sorbhâjâ, ca'na binèna, "Ka', emmang la dâteng, jo, embung la dâteng, palèng kèng ngotanga pèssè, jo, sènga' errep ka kabbhi, kowa." Anèka orèng ta' èpangghi bârâ' tèmorra orèng macem panèka, hadirin. Napa pabhâghusè orèng panèka, paraddhinè orèng panèka, pamoljaè orèng panèka, mon langka dâ' orèng towana ta' kèra maso' sowar. Naudzubillah, kaulâ bân sampèyan mandhâr ta' enga' panèka. Amin, Allahumma. Ka'ènto ampon èparèngè tandhâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lambâ' ghi' zamanna sahabat, ma'. Bâdâ carèta sahabat nyamana terkenal kènto Sayyidina Alqamah. Sayyidina Alqamah panèka sahabat. Mèskèn orèngnga, yatim molaè ghi' kènè', odi' wa'-duwâ'ân ghun karo sareng embu'na malolo. Adâ', rèng towana tadâ', ghun karo andi' ana' tong, rèng towana, rèng towa lakèng sèdhâ, pas wa'-duwâ'ân bân embu'na, lakona ajhuwâl kaju tono, hadirin. Dhâddhi, entar ka nong-ghunong nyarè kaju, èjhuwâl ka pasar. Sakèng mèskènna Sayyidina Alqamah bân embu'na panèka. Akhèrra, ma', ngabhâktè Sayyidina Alqamah dâ' orèng towana panèka. Jhâ' rèngan akhlakka bhâghus, ahli abhâjâng, apasa, tèngka lakona sopan, makè ana' orèng mèskèn èkalèburin bi' orèng. Akhèrra Sayyidina Alqamah èkamanto bi' orèng soghi, sala sè binè' raddhin, ghi' soghi, hadirin. Ta' la-kala biyasa mon san-bhisan panèka, ma'. Bilâ orèng soghi amanto orèng mèskèn, jhâ' ngarep sè soghi neng-ennengngè bengkona sè mèskèn, bâli' sè mèskèn èghibâ dâ' compo'na orèng sè. Sapanèka jhughân Sayyidina Alqamah, jhângan orèng mèskèn kapan akabin bân orèng binè' ana'na orèng soghi, akhèrra Sayyidina Alqamah ngèrèng rajina noro' dâ' ka compo'na rajina sè perna panèka. Nah, saamponna bâdâ è kon binèna sè perna panèka Sayyidina Alqamah, hadirin, pas ta' nga'-enga' dâ' orèng towana. Ta' toman èntaran ka rèng towana, ta' toman akèrèman pèssè dâ' orèng towana. Bahkan Sayyidina Alqamah nèka dâlâ ta' onèng rèng towana napa ghering, napa bârâs, bahkan napa la matè, napa ghi' odi', ta' onèng Sayyidina Alqamah nèka. Ta' toman nyakè'è Sayyidina Alqamah, ta' toman pas thak-bhentakan, ta' toman pas nokol rèng towana, bhunten. Kèng ghun karo ta' toman èntaran, pegghâ' hubungan. Embu' jhâ' la orèng mèskèn, kan todus sè èntara jhâ' la ka orèng soghi sampèyan. Ta' bâdâ orèng amanto orèng soghi. Bengkona mantona nèka tèhèlan, rèng towana jhâ' la orèng tanè pana. La biyasa ta' asandalan, ghi, sa. Kapan èntar kon mantona ghi' asandalan, pas èntar ka jhidhing, ghu ta' pas tabâlâcar labu potong, ma' èngghi. Jhâ' la maklum la orèng ngaran nyerkem malolo, ghi, sa, ma' èngghi. Èngghi napa èngghi? Todus sè èntara. Pon, tok-tok lekkas, hadirin. Sayyidina Alqamah nèka sèdhâ'â. Sèdhâ'â la anyabâ Sennèn Kemmès, ghâ' kacegghâ'ân. La ngap-ngapan, ghi, sa. Bi' sahabat sekitar panèka ètalkin Sayyidina Alqamah. "Ya Alqamah, qul. Alqamah, adhâbuwâ sampèyan, 'La ilaha illallah.'" Ètalkin, "La ilaha illallah." Dâ' remma Sayyidina Alqamah akèthèk. La ta' abu-dhâbu kèng karo awèng malolo. Napa akèthèk? Ètalkin polè, "La ilaha illallah." Akèthèk. Dhi-budhina ètalkin èlè-bâli, "La ilaha illallah," nyambit, tapè bit nyambitta, kapan ètalkin, "La ilaha illallah," nyambit, "La aqulu." Bânnè "La ilaha illallah," tapè, "La aqulu." Engko' ta' ngoca'a. Bahaya napa ta' bahaya? Matèya nèka, sèdhâ'â ètalkin "La ilaha illallah," pas kèng adhâbu, "La aqulu," engko' ta' ngoca'a. Akhèrra takerjhât orèng sè nalkin sahabat nèka berka' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapan dâpa' dâ' ka Rasulullah, mator orèng panèka, "Ya Rasulullah, bâdâ ponapa, sahabat? Ka'ènto bâdâ orèng Alqamah nyamana sèdhâ'â, Rasulullah. Samangkèn ètalkin èbâca'aghi la ilaha illallah, pakèng akèthèk, bit nyambitta pakèng adhâbu, 'La aqulu,' ta' adhâbuwâ ca'èpon Rasulullah." Takerjhât Rasulullah, hadirin. Takerjhât Rasulullah berangkat dâ' ka Sayyidina Alqamah. Entar dâ' Sayyidina Alqamah. Èentarè dâ' ka dâlemma, èentarè dâ' ka lèncakka sè Sayyidina Alqamah la ghâ' kacegghâ'ân sèdhâ'â panèka. Ètalkin bi' Rasulullah, "Ya Alqamah, qul la ilaha illallah." Dâ' remma Sayyidina Alqamah akèthèk bit nyambitta adhâbu, "La aqulu," kaulâ ta' adhâbuwâ, èko. Bahaya napa ta' bahaya? Nah, akhèrra Rasulullah bingong atanya dâ' ka rajina, "Bhing, arè lakèna kakè rè ghi' bârâssa alako apa, yâ?" Èjâwâb bi' rajina, "Bhunten, Rasulullah, kènto saè lakona. Abhâjâng, Rasulullah, atahajjud, apasa, bhâghus dâ' ka tatangghâ, saè kènto, Rasulullah." "Arèya andi' rèng towa, Bhing?" Èjâwâb, "Èngghi, kènto Rasulullah. Kèng ta' onèng samangkèn napa ghi' bâdâ nampa ampon la matè, jhân ta' toman èentarè," nèko. Oh, rèya marghâna la. Akhèrra Rasulullah manggil sahabat, "Sahabat, nèka ka kanto, jhâjhâl èntarè kissa neng parapatan jhâ' mongghuwâ, bâdâ bengko bâ' jhubâ', èkissa bâdâ orèng towa binè' kasorang, nèka embung Alqamah kabâlâ soro ka kanto, Alqamah pottrana sèdhâ'â kowa." Berka' sahabat dâ' ka parapatan panèka. Entar dâ' ka bengko sè jhubâ'. Kapan ètengghu ternyata adâ' orèng è dâlem. Ètanya'aghi ka tatangghâna, "Èngghi ma orèng kènto?" "Nyarè kaju ka ghunong," èko. Ètoro' ka ghunong bi' sahabat. Dâpa' ka ghunong èpangghi, èkoca', "Bu', napa dârâ? Sampèyan èpakon dâ' kissa, Bu'. Mangkèn pottrana sampèyan sè anyama Alqamah samangkèn ampon la nga' kacengnga'an sèdhâ'â kènto, Bu'. Èntaraghi, Bu'. Polana mangkèn panèka malarat sè sèdhâ." Èjâwâb bi' embung, hadirin. "Bâ, ghulâ kan andi' ana' sè anyama Alqamah, èko. Lambâ' lakar ana' ghulâ kissa, ghân abinè, lakar la pas pegghâ' hubungan bân ghulâ. Tinggal makè matèya ghulâ ta' entar, èko. Jhâng lambâ' ghi' sehat ta' tèkèn entar ka ghulâ, pas kapan mangkèn ghering matèya pakèng parlo ka ghulâ, ghulâ ta' entar, èko." Bâli sahabat. Kapan abâli sahabat mator dâ' Rasulullah, "Ya Rasulullah, kènto ta' kasokan ca'èpon polana Alqamah ghi' bârâssa ta' toman èntaran dâ' compo' embung. Kabâlâ, sahabat, èntarè polè, dhâbuna Rasulullah. Kabâlâ bânnè èkaparlo Alqamah jiyâ rèng binè' jiyâ. Kabâlâ èpanggil engko' kowa, èpanggil Muhammad Rasulullah. Èntarè berka' polè sahabat, hadirin. "Bu, sampèyan èkaparlo Ghustè Kanjeng Nabi, Bu, bânnè kèng èkaparlo bi' Alqamah." Langsung majâl sè embu' panèka, Pak. Bhunga polana èkaparlo Kanjeng Nabi. Laèn bân orèng mangkènan. Mon mangkènan mon èpanggil kèyaè kan pas kèr-pèkkèran, "Arè apa polè sè èpènta bi' kèyaè rèya?" Arè jhâm, sabbhân jhâm, sè apa polè? Orèng pas la suudzon sè kaadâ' ma' èngghi. Mon lambâ' èpanggil Rasulullah, majâl langsung bhunga bangga èpanggil Rasulullah. Dâpa' dâ' ajunan Rasulullah, mator sè embu', "Bâdâ ponapa kènto Rasulullah?" Èjâwâb bi' Rasulullah, "Bu, mangkèn Alqamah sèdhâ'â, Bu. Ètalkini ta' ghellem maca la ilaha illallah. Nèka mon sampè' matè sapanèka, matèna dhâggi' matè kafir, Bu. Sapora'aghi bi' sampèyan dusana, tako' kèng marghâna sè andi' dusa ka sampèyan, pas nèka ta' bisa maca la ilaha illallah." Dâ' remma jâwâb embu'. Èjâwâb bi' embu', "Apa tinggal Rasulullah nèka bânnè ana' ghulâ, Bu." Jhângan lambâ' nèka, lakar karo mon ghi' nèka, Alqamah nèka lakar toman kalowar dâri dâlem tabu' ghulâ. Bahkan ghulâ sè ngancu sampè' towa, di-budina pas abinè orèng binè' nèka, ghâna binè nèka Rasulullah pegghâ' hubungan bân ghulâ. Tinggal maso' naraka, la maso' naraka, jhâ' bânnè ana' ghulâ nèka. Masya Allah. Naudzubillah, mandhâr bânnè salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Akhèrra, hadirin. Oh, sanèka, Bu. Èngghi Rasulullah. Pon, Rasulullah adhikanan sahabat. "Sahabat, jhâjhâl ngala' kaju tono." Kaju tono, kaju tono, kaju kerrèng, èkala', hadirin. Èghibâ kabbhi. Sahabat ngibâ kabbhi dâ' kaju panèka karna èparènta Rasulullah. Èsabâ' neng tanèyan. Kapan èsabâ' neng tanèyan, èsoro somet bi' Rasulullah. Kapan aghurubâng kaju panèka, hadirin, kapan rebbhâng apoy, pas bi' Rasulullah, "Alqamah sè matèya, jâ, kala' osong, èobbhârâ bi' engko'." Èosong bi' sahabat. Kapan èosong, hadirin, dâpa' ka apoy, embung ajhungkel è adâ'na, hadirin. Embung nyaksè'è bâkto nè, ajhungkel, nangès. "Rasulullah, ampon, Rasulullah, jhâ' obbhârraghi, Rasulullah. Abâ' mè' ta' èobbhâr jhâ' bi' kakè ta' èsapora. Dhâggi' ajâ èobbhâr neng naraka, san-mèsan nyobbhâr sakalè dinna' ma'lè la ta' bit-abit sè ajâgâ rèya èko." Dhâbuna Rasulullah, "Ampon, Rasulullah, ghulâ andi' ana' neng sèttong, Rasulullah. Nèka ana' ghulâ Alqamah nèka, nèka, Ma'." Mon cintana orèng towa dâ' ka na' poto, hadirin. Di dunia panèka tidak ada cinta sejati yang sebanding dengan cintana orèng towa dâ' ka na' poto. La pas pacinta sakonyong koter ka binèna, ghi' pagghun cintana embung dâ' ka na' potona, hadirin. Maka dâri panèka, mon ghulâ bân sampèyan sampè' loppa dâ' kasih sayang orèng towa duwâ', seddhengngan loppana ghellâ' ghun karo kèng gara-gara binè atau gara-gara lakè, nèka karogiyan sè sanget adâ' bhândhingnga padâ bân orèng mèlè butèr mowang tompeng, Ma'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Ampon, bi' Rasulullah, iyâ bi' engko' ta' èobbhârâ, poko' bi' kakè sapora. Èjâwâb bi' embu', "Èngghi Rasulullah, kor sè obbhâr bi' dân ghulâ èsapora kènto Rasulullah. Èsapora ongghu, èngghi dhusana èsapora sadhâjâ bi' dân ghulâ." Akhèr bi' Rasulullah, "Ampon sahabat, pabâli polè dâ' tempatta." Èpabâli polè dâ' tempatta Sayyidina Alqamah nèka, Ma'. Dâpa' dâ' lèncèka, hadirin, bi' Rasulullah èentarè. "Ya Alqamah, qul." Ngoca' Alqamah, "La ilaha illallah." Dâ' remma Sayyidina Alqamah adhâbu bilisanin fasih, kalabân dhâbu sè fasih, adhâbu, "La ilaha illallah." Sayyidina Alqamah pas sèdhâ, hadirin. Akhèrra sèdhâ ngèbâ aghâma Islam gara-gara èsapora bi' orèng towa. Logikana, Ma', otabâ natijana dâri dungèng panèka, hadirin. Kènto sè sèdhâ, kènto sahabat. Sahabat nèka ca'èpon kètab As-Sahaba kan-Nujum, sahabat padâ bân bintang. Artèna dârâjhâddhâ tèngghi ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè sèdhâ'â sahabat, sè nalkènè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ghi' ta' bisa maca la ilaha illallah, gitu. Lamon andi' dhusa dâ' orèng towa. Napa polè sè sèdhâ'â marjâ'i, ètalkènè bi' Bu Sadin, pas nemmo dimma sè maca la ilaha illallah panèka. Èngghi napa èngghi? Lamon sampè' andi' dhusa dâ' orèng towa, dhu. Mangkana sènga', hadirin. Tè-ngatè orèng sajân la abinè, la alakè panèka tè-ngatè kènga'è orèng towana. Jhâ' sampè' pegghâ' sareng orèng towana. Jhâ' tèkapan ghân abinè, pas la tadâ' hubungan bân rèng towana. Justru ghân abinè panèka, hadirin, nèka adalah awal untuk bisa abâles sadhâjâna kalakowanna embu' lambâ' ghi' kanang. Embu' molaè dhi' lem tabu'un. Sampèyan ghi' bâdâ è lem tabu'na embu'en, nèka sè arabât embu'. Èngghi napa èngghi? Sè rembi'â, sè aberjuang sèra? Kapan kalowar, sè ngemban, sè nganju, sè matèdung, sè makemmè, sèra? Emma' iyâ bâdâ kèng rang-rang-rang, lo, jhâ' la kamono rèng lakè' dâlmos, Ma', èngghi semman. Iyâ ghulâ polè, Ma', ghulâ. Jhâ' la karongguwân, dâ' emma', dâ' iyâ ta' tarèma, dâ' jhâ' la karongguwân, èngghi. Kabbhi embu'. Embu' ngandung 9 bulân, pagghun nèser kanang. Coba, Pa', arapa rèng lakè' soro ngandung saarè bhâi? Haram por kèla padâ rèng aghâbây na' potong. Apa mongko la jhâ' èngghi pakèng soro ngandung èngghi? Ka'issa berrâ', Ma', bâdâ orèng ngandung panèka. 3 kilo kapan kalowarè tèmbhâng 3 kilo ana'na panèka. Artèna berrâ' ngèlem tabu' panèka, hadirin. 3 kilo ma' berrâ' ajhâlân ka bârâ' ka tèmor. Rèng lakè' mon terro tao berrâ' rèng ngandung, napa ajhâlân nyarè èyor tello'an, talèyaghi ka tabu'na ajhâlân ka bârâ' ka tèmor. Nga' jiyâ berrâ' rèng ngandung. Èngghi napa èngghi? Mangkana dhâbuna Rasulullah, orèng panèka kodhu ngabhâktè dâ' embu'na tello kalè lipet ètèmbhâng ngabhâktè dâ' orèng towa la. Nah, sè ngandung embu', sè ngarembi' embu', sè ngarabâdhin embu' sampè' towa embu', sampè' sè mamantan, sè ngonjhângaghi Kowadhi, sè ngonjhângaghi Kè Romli, ta' onèng sè radhâggi' sè asalamma ghi' ta' èpangghi. Pas sè mellèyaghi sapè, nèka sadhâjâ orèng. Nah, samangkèn kapan ampon dhâddhi binè, dhâddhi lakè, nèka karè sè malessa jasana orèng towa. Jhâ' pas makè kapan la abinè mentang-mentang ana'na rèng soghi, pas pagghun mènta ka emma' embu', ma' todus, ma'. Mellè beddhâ' mènta ka emma', mellè gincu mènta ka emma'. Emma' sè èpamellè gincu, emma' sè èpamellè beddhâ'. Kapan èbeddhâ'è ègincuin, èkellonè dhibi', kan gengsi sapanèka, hadirin. Èngghi napa èngghi? Yâ gengsi, yâ mon tao gengsi, yâ mon ta' tao todus, yâ ta' tao èngghi. Yâ boleh lah, sabulan, 2 bulan, tapè mon saros-terros apa kèng kambung malolo, lebbi andi' ana', paghi' pagghun mènta ka emma' embu' malolo, pagghun bilâ sè bisa ngabhâktè dâ' ka orèng towa. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mangkana alako, hadirin. Jhâ' bu-ngambuwâghi orèng towa, ambuwâghi abâng dhibi'. Lebbi bhâghus ngakan ko' gherrâng tapè hasèlla dhibi', ètèmbhâng ngakan ko' satè kèng marghâna andi' rèng towa soghi. Haram por kèlap lakè'an sè ngakan cèthagghâ gherrâng ollèna dhibi' panèka. Ètèmbhâng ngakan ko' satè dâlla jeddhut ka kabbhi kèng marghâna mènta ka emma' embu'. Haram kecil. Bânnè orèng hebat enga' panèka, bâ motoran perna, motoran larang, asapèdaan ghântheng Yamaha. Ollèna sapa? Èmellèyaghi emma' èko. Kabbhi mungkin èmellèyaghi orèng bisa. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mangkana, è ka'issa' èparèngè bâtes, "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'at falyatazawwaj." Saratta, "Man istata'a minkumul ba'at," jawabbhâ, "falyatazawwaj." Nèka lamon orèng ahli orèng mondhuk kan paham neng panèka. Artèna sè falyatazawwaj, saratta kodhu "Man istata'a minkumul ba'at." Kodhu andi' èngon. Bânnè kèng mènta ka emma' embu', tapè andi' èngon dhibi'. Èngghi napa èngghi? Mon la kakè mampu ngèngonè binè, dhâbuna Rasulullah, "Falyatazawwaj," la abinè bhâi. "Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj." Polana abinè jiyâ bisa mameddhem ka mata, bisa majâgâ dâ' ka farji, artèna salamet dâri kalakowan zina. Ba'at nèka ponapa, hadirin? Olama muhaddisin adhâbu, ma'nana ba'at nèka khilaf. Bâdâ sè adhâbuwâghi ba'at nèka nafakoh, dhâ'ârân. Dhâ'ârân angghuy sè onto' binè. Bâdâ sè adhâbuwâghi nèka sè lebbi nyowal, dhâbuna olama muhaddis, sè adhâbuwâghi ba'at, salaènna dhâ'ârân bân angghuy, bisa ngatèdungè binèna. Dhâddhi, mon ta' lalakè', ghâlânon jhâ' ndhârâ binè ghâllu. Makè kèng kowat mellèyaghi kalambhi, kowat mellèyaghi nasè', mon ta' bisa ngatèdungè, berarti ghi' ta' bâ'at panèka. Ghi' ta' istata'a minkumul ba'at, ghi' nèka. Aponapa bi' sapanèka? Sabâb orèng abinè panèka laèn bân orèng ngobu kètèran. Mon orèng ngobu kètèran, poko' ètemma èbâ', aèngnga èbâ', aman, ta' ponapa. Mon orèng andi' binè, jhâ' cem-macem, pakèng karo kèng nèngghu bherrâs è lombhung, oh, ghi' èbâ' è lombhung. Oh, è jeddhing aèngnga ghi' bânnya', la engko' nyèmpangnga bhâi la ta' ètar-èntar, abbâ, jhâ' ghâjâ' kana', bânnè kètèran jhuwa. Èngghi napa èngghi? Di samping bhutoaghi dhâ'ârân dhahir, orèng abinè panèka harus napa ka'dhissa' anu, napa ka'dhissa' anyampornaaghi dhâ'ârân bâtin. Mangkana, palaèn orèng la andi' binè bân ghi' ta' andi' binè. Mon ghi' ta' andi' binè, nalangghâ ghi' yan lumayan, maèn kaplè' neng tatangghâna, maèn rèmè neng tatangghâna, gong-jagongan è tatangghâna. Mon andi' binè, jhâ' ghâjâ'. Jhâ' pas bân malem èngghi. Mon pas andi' binè bâtessèn, kol sanèka kodhu molè ka compo', jhâ' ta' pagong-jagongan ro' tatangghâna, maèn kaplè' ro' tatangghâna, maèn rèmè sampè' sobbhu. Binèna la ta' èlè-molè'è, è bengkona la ta' èkep-kep-keppèn, di-budina èkep-keppèn orèng, hârâ, Cong, sè kemma sè todus, jâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi, Ma'. Nèka kawâjibhân dâ' ka orèng lakè', anafakoèn dhahir, jhughân anafakoèn bâtin. Èngghi napa èngghi? Nèka sè partama, sènga', dân kaulâ messen, dâ' mantan bânnè kalo sè anyar nèka, mantan sè ju-laju nè, jhâ' sampè' loppa dâ' ka orèng to. Entaran, mon tellasan entar, entar nyongkem ka orèng towa, ciom tanangnga, parèngè pèssè sampèyan mon andi' pèssè, ta' andi' pèssè jhâ' sakè'èn atè orèng towana, pèsemmèn orèng towana. Èngghi napa èngghi? Jhâ' tek pahampowa pèsowan ka orèng towana. Jhâ' pahampowa thak-bhenthakan dâ' ka orèng towana. Orèng abhenthakèn orèng towa nèka ca'na kaulâ sabbhân kèsa orèng ghendheng to'ot. Èngghi napa èngghi? Jhâ' orèng towana èbhut-sebbhut. Cèngkèng ngakanna tadâ' kopèndhâng, abu, yalpa. Jhâ' embu' jhâ' kèng emma'na ro, Bu. Engko' kèng ngakan dâ' kadhâlâ tadâ' kopèndhâng dinna', èko. Kèng emma'na ro, Bu. Iyâ, emma'na embu' ngapana kakè kan embana, iyâ. Jhâ' ajhâng mon èsebbhut orèng atokar, apa kèng èsebbhut dhibi', kan ghendheng to'ot nyamana. Èngghi napa èngghi? Pas kadhâng ètè'-patè', embu' jhâ' patè' ongghu, embu' jhâ' patè' ongghu. Iyâ, palembung patè', kakè kan ana'na patè' nyamana, kan patè' iyâ mon dâ' iyâ. Èngghi napa èngghi? Mangkana panèka sampè' ka rèng towa nèka hadirin. Toraèn oca' ghulâ, Ma'. Mon sala oca' ghulâ nè camporraghi bilâ saos. Pasèra saos orèng sè langka dâ' ka orèng towana. Baik sè kèyaè, atabâ ustad, atabâ tanè, bahkan bhâjângan tengngè sakalèpon, langka dâ' orèng towana hadirin, ta' kèra jhâjâ, dhing, Ma'. Toraèn oca' ghulâ panèka. Makè kèng samangkèn jhâjâ langka ka rèng towana, antos sataon 2 taon, orèng panèka bhâkal ghâggâr, hadirin. Karna nèka ampon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ mon la dhâbuna Kanjeng Nabi nè la parcajâ, Ma', èngghi. Èngghi napa èngghi? Nèka sè partama, orèng sè ta' bhâkal maso' sowarghâ, èngghi kènto orèng sè langka dâ' orèng to. Sè nomer duwâ', wad-dayyus. Dayyus panèka, hadirin, dhâbuna ulama ahli hadis, orèng sè èlang katamburuwân. Tamburuna ampon tadâ'. Samangkèn ngetren neng kottha-kottha, Ma'. Orèng rop-oropan binè samangkèn ampon biyasa. Bahkan, bânnè èghibâ, hadirin, è dâlem kamar, sakamar sèttong nè, rop-oropan binè, du pasang rop-oropan sanèka. La ta' andi' atè tamburuwân ngatèla' binè bân orèng lakè' laèn. La biyasa. Bahkan neng kottha bessar nèka bânnya', hadirin, sè lakè' sengka sè alakowa, ta' andi' sè èkakanna, sengka sè alakowa sè binè èsoro entar ajhuwâl dhâghing, ghu dhâghing è pasar, kassa' jhângan dhâghing odi' kassa', Ma'. Naudzubillah, biyasa enga' panèka, hadirin. Kaènto nyamana dayyus, orèng èlang katamburuwân. Tapè sè samangkèn bânnya' kalèro nèka, Ma'. Nèka sè umum, nèka umum kalèro. Èangghep mon tamburuwân nèka sè kodhu tamburuwân ghun karo ka binè. Padahal orèng sè èkoca' dayyus nèka bânnè orèng sè èlang katamburuna ka binèna malolo, kodhu tello' sè èkatamburuin. Mon sè tello' nèka ta' èkatamburuin, berarti orèng nèka dayyus. Pasèra sè tello'? Nomer sèttong binè. Insyaallah mon orèng Malaka, orèng Durin, Nèka ampon la, mon kabinè, insyaallah la biyasa tamburuwân nèka. Mala sakadhâng bi' talebbi, ma'. Jhâ' kodhu paèkatèla' tèdung bân orèng lakè' laèn, naudzubillah, ghâni jhelling semmo abit bhâi bi' orèng lakè' èbhenthak, enjâ' apa bhâi aghâr jhâlângghârân matana èngghi. Èngghi napa èngghi? Nèka sè partama. Kodhu tamburuwân dâ' ka binè. Pas sè nomer duwâ', ana' binè. Ana' binè nèko kodhu katamburuwin. Jhâ' ghi-bâghi ghibâ orèng lakè'. Jhâ' tek sampè' pahina dinna èro-torot ajhâlân kadhibi'. Mon binèna sampèyan sèng malem ajhâlân bi'-dhibi'ân sampèyan tamburuwân, sampèyan harus tamburuwân. Mon andi' ana' binè, ajhâlân sèng malem bi'-dhibi'ân, sampèyan harus tamburuwân. Mon ta' tamburuwân berarti dayus. Jhâ' endâ' èbâghi-bâ orèng. Memang saling mencintai kènto di dalam hukum Islam boleh. Lakar nèka sifat-sifat manossa atau manusiawi. Orèng lakè' cinta dâ' ka orèng binè, orèng binè cinta dâ' ka orèng lakè', boleh. Memang ada komos percintaan di dalam syariat Islam. Tapi pacaran di dalam Islam, apapun bentuknya, dilarang oleh Islam. Tidak ada komos pacaran di dalam agama Islam, gitu, hadirin. Saling mencintai, oke, tapi berpacaran, no. Èngghi napa èngghi? Mon kal-bhâkal kè padâ, ta' ollè car-pacaran kal-bhâkalan panèka. Mangkana ana'na sampèyan, andi' ana' binè, kodhu tamburuwin èghibâ orèng lakè'. Kodhu tamburuwin. Jhâ' tang ana' èghibâ Bu Sidin sè tèbâ dâ' remma ya dâggi', kodhu tamburuwin. Èngghi napa èngghi? Bâ' bâdâ orèng ngoca', "Oh, orang menuju pelaminan itu kan harus saling menjajaki." Orèng akabin kan kodhu salèng ajhâjhâghin. Napana sè èjhâjhâghânna, ma'? Mon pas kissa sè èjhâjhâghin, ghu ta' pas ngandung ghi' ta' akabin lagi èngghi. Ta' osa jhâk-jhâjhâghân, hadirin. Siapa bilang orèng lamon apolong melalui pacaran, rumah tangga akan mawaddah, sakinah warahmah? Sakinah, mawaddah, sadhâjâ kènto bânnè ghun karo masalah dâri pacaran, hadirin. Buktèna, ma', survei membuktikan. Bârâmpa bânnya' artis-artis yang berpacaran sampai 5 tahun, sampai 7 tahun, saamponna apolong dhâddhi lakè binè, ternyata hanya seumur jagung. 1-2 bulan sudah bercerai, sudah berantakan. Inikah arti pacaran? Maka dâri panèka ini satu tanda bahwa pacaran tidak menjamin akan bisa membentuk rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, kènto hadirin. Bitong neng talaga, bitong neng durin, bârâmpa orèng sè abinè ta' pacaran ghâllu. Bi' sampè' apoy-kompoy ayo'-biyo' pagghun ta' lè malak-tellak. Ca'na sapa orèng sè abinè kodhu paghi' saling menjajaki ghâllu, car-pacaran ghâllu, ca'na sapa jiyâ? Èngghi napa èngghi? Ah, mantan ghi' toron arèya. Toron pabudhu arèya, mon toron ko' ta' èling-jhelling bi' orèng. Lo ghi' ngènom ghâllu. Bismillah. Nyatana kèng lè'èr pegghâ, ma'. Bismillah. Kaulâ ghi' buru dâteng dâri pangajiân. Maghrib nè para' ghi' dâteng pangajiân sèyang ghi', pas mangkat polè. Pokokna jhâ' bidi, jhâ' abheddhâ, jhâ' enten ghi' ta' èpangghi bi' kaulâ mangkèn. Oh, lèkè' la, bah, potong, ya. Ya, sè lakè' padâ bân Sembara, sè binè' padâ bân Farida, ya. Kèng tao apa tao silat apa enjâ', ya. Terros napa ta' terros? Terros napa ta' terros? Kènga'è sakalèyan aghi', saling mencintai itu boleh, tapi pacaran itu dilarang. Èngghi napa èngghi? Bahkan, mon orèng abinè kèpon bi' Rasulullah, èpakon jhâ' langsung abinè, soro jhelling ghâllu mowana. Tapè sakadâr jhelling mowa malolo, cocok enten. Mon cocok, simpan di dalam hati, jhâ' jhelling polè. Bilâ qabiltu nikahaha, èkabin ghi' lagghu ya lem-malem olahraga, ta' apa-apa. Tapè mon ghi' ta' sapanèka jhâ' cem-macem, papolan sè bhâkal èbâ-ghibâ. Wah, ta' ollè panèka, hadirin. Ta' ollè. Pancang orèng. Oh, ajhâ' orèng kolot. Zaman modern macem satèya rèya ta' ollè pas andi' ana' binè' pas èpen-sempen malolo. Kodhu bâgi mon èghibâ bi' pacarra. Satèya zaman modern. Hadirin, Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah, persetan dengan kata-kata modern, hadirin. Persetan dengan anggapan orang lain, yang penting benar menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persetan dengan anggapan, biarkan anjing bergonggong, kafilah tetap berlalu, hadirin. Èngghi napa èngghi? Tèngghâl èkoca' bâto kalèthak ghunong Na'nong la ta' ponapa. Jhâ' la kala bâto kalèthak ongghu rè rèng dhurina rè. Tapè sè penting kaulâ bân sampèyan molja è ajunanèpon Allah Subhanahu. Apalah artinya hidup di dalam perkotaan, mengikuti zaman modern, tapè kapan matè, hadirin, ècèccè' bâto kalèthak ghunong Na'nong sè bâdâ neng naraka Jahannam, èghâbây apa? Èngghi napa èngghi? Jhâ' pakèng san-pessenan bi' ta' tamburuwân ana' binè ngèghibâ orèng. Pakèng karo kèng èpessen sènga', iyâ, Cong, mon ngèbâ tang ana' kakè, ngèbâ bungkol, pabâli bungkol, Cong. Kabbhi ngoca' iyâ. Èngghi, Pa', tangghung, Pa', tangghung jawab, Pa'. Pa', la ghulâ ngèbâ bungkol, Pa', ka sampèyan. Ta' kèra èpaghumbing bi' ghulâ, paghun èpabâli bungkol. Mon parlo ètambâ'âna bungkolla, Pa', èpamalembungnga tabung bi' ghulâ. Paya napa ta' paya? Inikah modern? Oh, tidak. Modern nèka merubah sebuah tatanan dari yang jelek dirubah menjadi yang baik. Bukan dari yang beradab justru dirubah dengan secara tidak bermoral, tidak beradab. Nèka nyamana bânnè modern, suatu kemunduran moral ka'dinto, hadirin. Mangkana Indonesia mangkèn panèka krisis yang sekian banyak krisis, hadirin, dibanding dengan krisis moral, tidak ada apa-apanya, hadirin. Yang paling bahaya adalah krisis moral sè bâdâ neng Indonesia panèka, hadirin. Ghâbây ponapa ca'-oca'na orèng? Kaulâ ma' èonjhâng ka Sumatera pangajiân, èonjhâng ka Kalimantan, noro' pesawat kaulâ arong-sarong, hadirin. Orèng alèrèk ka kaulâ, alèrèk jhenneng sinis, "Ah, makè kaulâ engko' kaulâ karep lo' èalem jiyâ, jhâ' bânnè tang majhâdhi', ta' apa. Ghâbây apa?" La kalè bi' Rasulullah èdhâbuwâghi, Islam panèka anè, tapè sèttong sa'at Islam pun jhughân bhâkal èkoca' anè. "Wa tuba lil ghuraba," bhâjjhrâ orèng sè èkoca' anè panèka, hadirin. Mangkèn, Ma', mon bâdâ kèyaè ta' endâ' pèssè nèka èangghep anè, hadirin. Èangghep ta' mengikuti zaman. Mangkèn nèka sè kèyaè nèka sè pang-ghâmpang, èberri'in pèssè, soro mèlè ano, soro ano. Nèka lho sè hebat, ca'èpon modern, kèyaè modern, modern apa ngajhi? Mon lambâ' haram, pas satèya halal. Mon lambâ' bâdâ masjid ghâbâyân napa mon èbhâjângè ta' sah, kok. Mangkèn sè ta' ngessa'aghi malah sè mènta sombhângan, Ma'. Aneh, tapi nyata, hadirin. Nèka, nilai-nilai keislaman macam panèka harus kita pegang teguh, harus kita pegang, hadirin. Biarkan orèng-orèng ngoca' ta' pantes neggu' agama Islam. Biarkan orang-orang munafik, orang-orang fasik mengatakan Islam adalah agama yang tidak maju, agama yang tidak modern. Biarkan mereka bicara. Yang penting kaulâ bân sampèyan tetap hidup dan matinya di dalam agama Islam, hadirin. Èngghi napa èngghi? Bi' entar endâi bhuju' orèng. Mangkèn nèka, hadirin, bhutona kaulâ bân sampèyan mèkkèr, Ma'. Jhâ' ro'-noro' kalakowanna orèng kafir, jhâ' ro'-noro' kalakowanna orèng Yahudi Nasrani. Nèka sè èdhâbuwâghi bi' Rasulullah, "Latattabi'unna sananal ladzina min qablikum, shibran bi shibrin, wa dhira'an bi dhira'in, hatta law dakhalu ala juhri dhabbin lattaba'tumuhum." Qulna, "Ya Rasulullah, al-Yahuda wan Nasara?" Qala, "Faman?" Dhâbuna Rasulullah. Sèttong sa'at, dhâbuna Rasulullah, kakè tang ommat bhâkal noro'a lalampana Yahudi bân Nasrani. Bahkan Yahudi Nasrani makè kèng nyona ka lembâng lobâng, hadirin, pagghun ètoro' bi' kakè. Artèna ponapa? Islam nèka ampon dâpa' samangkèn. Islam samangkèn panèka sudah mulai tergeser mengikuti lalampana orèng Yahudi bân orèng Nasrani. Naudzubillah, kaulâ bân sampèyan harus tetap mempertahankan. Jangan kaulâ sè noro' Yahudi Nasrani, tapè kaulâ bân sampèyan sè harus ètoro' bi' orèng Yahudi bân bi' orèng Nasrani. Amin, Allahumma. Torè, orèng Islam akodhungan napa ta' akodhungan? Kodhungan, arokan lanjhâng nèka angghuyna pasèra? Mon orèng binè', ta' èngghi. Samangkèn bâdâ orèng binè' ta' akodhungan? Bânnya', jhâ' ngoca' tadâ', iyâ satèya kèmpolan nèngghu ka pangajiyân. Oddhâ dâgghu' ètemmo neng dissa' ro, ghu ta' palènnas kakabbhi. Bâtambân lako pas mandi pèngghir somor, pèngghir jhâlân pas bengkang julos. Allah, la ta' totodus sakalè. Nèka sadhâjâ lalampana orèng kafir, ma' jhâ' sampè' tèndhâ. Kaulâ bân sampèyan selaku orèng Islam, harus kaulâ bân sampèyan mempertahankan nilai-nilai keislaman panèka. Kalau bukan orang Islam sendiri yang akan mempertahankan nilai-nilai keislaman, siapa lagi yang akan mempertahankan Islam, hadirin? Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tidak ada yang lebih tinggi dari Islam. Dengan catatan kaulâ bân sampèyan harus tetap mempertahankan nilai-nilai Islam panèka. Èngghi napa èngghi? Mon la orèng kafir ghi', orèng Islam dhibi' sè tèndhâ orèng kafir. Akal bhâkal tokar cincin. Nèka bânnè lalampana orèng Islam nèka, lalampana orèng kafir tokar cincin panèka. Cincin emmas. Sè lakè' aberri' emmas ka sè binè' ghi' ollè nèka. Sè binè' aberri' sello' emmas ka sè lakè' èangghuy tokar cincin modern nèko, ah. Dâremma sè èkowa èngghi. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Nadin budin kok dânna'. Adâ' rèng ngonjhâng polè dinna' rè kalampa marè bengko. Lagi la pegghel kabbhi, la kala temmo bân engko'. Mon panarè ro pamarè tako' èghurujugi dinna'. Enten kèng aghâjâ' mangkè. Pala Kemmis ta' kèra Rebbhu, pala Rebbhu ta' kèra Kemmis. Por kèlap napa ca'na Pangèran nèka èngghi. Èngghi napa èngghi? Ambuin lalampa-lalampa macem panèka, hadirin. Jhâ' ros-terrossaghi. Bahkan bâdâ polè lalampa, ma', lambâ' orèng Yahudi, orèng Nasrani nèka mon kapatèyan akalambhiyân celleng. Samangkèn neng kottha pancang orèng. Wah, ajâ orèng kolot. Zaman modern macem satèya rèya ta' ollè pas andi' ana' binè' pas èpen-sempen malolo. Kodhu bâgi mon èghibâ bi' pacarra. Satèya zaman modern. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Persetan dengan kata-kata modern, hadirin. Persetan dengan anggapan orang lain. Yang penting benar menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persetan dengan anggapan. Biarkan anjing bergonggong, kafilah tetap berlalu, hadirin. Èngghi napa èngghi? Tèngghâl èkoca' bâto kalètthak ghunong na'nong la ta' ponapa. Jhâ' la kala bâto kalètthak kongghur rèng dhurin. Tapè sè penting kaulâ bân sampèyan molja è ajunanèpon Allah Subhanahu. Apalah artinya hidup di dalam perkotaan, mengikuti zaman modern, tapè kapan matè, hadirin, ècèccè' bâto kalètthak ghunong na'nong sè bâdâ neng naraka jahannam, èghâbây apa? Èngghi napa èngghi? Jhâ' pakè ngasen-pessenan bi' ta' tamburuwân ana' binè ngèghibâ orèng. Pakè karo kèng èpessen sènga', "Iyâ, iyâ, Cong, mon ngèbâ tang ana' kakè, ngèbâ bungkol, pabâli bungkol, Cong." Kabbhi ngoca' iyâ. "Èngghi, Pa', tangghung, Pa', tangghung jawab, Pa'. Ta' la ghulâ ngèbâ bungkol, Pa', ka sampèyan. Ta' kèra èpagumbing bi' ghulâ, pagghun èpabâli bungkol. Mon parlo ètambâ'âna bungkolla, Pa', èpamalembungnga tabung bi' ghulâ." Paya napa ta' paya? Inikah modern? Oh, tidak. Modern nèka merubah sebuah tatanan dari yang jelek dirubah menjadi yang baik. Bukan dari yang beradab justru dirubah dengan secara tidak bermoral, tidak beradab. Nèka nyamana bânnè modern, suatu kemunduran moral kènto, hadirin. Mangkana Indonesia mangkèn panèka krisis yang sekian banyak krisis, hadirin, dibanding dengan krisis moral, tidak ada apa-apanya, hadirin. Yang paling bahaya adalah krisis moral sè bâdâ neng Indonesia panèka, hadirin. Ghâbây ponapa ca'-oca'na orèng? Ghulâ, ma', èonjhâng ka Sumatera pangajiân, èonjhâng ka Kalimantan, noro' pesawat ghulâ arong-sarong, hadirin. Orèng alèrèk ka ghulâ, alèrèk jhenneng sinis, ah, makè ghulâ engko' ghulâ karpalo è alem jiyâ, jhâ' bânnè tang majhâdhi' ta' apa. Ghâbây apa? La kalè bi' Rasulullah èdhâbuwâghi, Islam panèka anè, tapè sèttong sa'at Islam pun jhughân bhâkal èkoca' anè. Wa tuba lil ghuraba, bhâjjhrâ orèng sè èkoca' anè panèka, hadirin. Mangkèn, ma', mon bâdâ kèyaè ta' endâ' pèssè nèka èangghep anè, hadirin. Èangghep ta' mengikuti zaman. Mangkèn nèka sè kèyaè nèka sè pang-ghâmpang, èberri'in pèssè, soro mèlè ano, soro ano. Nèka lho sè hebat, ya pon modern, kèyaè modern, modern apa ngajhi? Mon lambâ' haram, pas satèya halal. Mon lambâ' bâdâ masjid ghâbâyân napa mon èbhâjângè ta' sah kok. Mangkèn sè ta' ngessa'aghi malah sè mènta sombhângan, ma'. Aneh, tapi nyata, hadirin. Nèka, nilai-nilai keislaman macam panèka harus kita pegang teguh, harus harus kita pegang, hadirin. Biarkan orèng-orèng ngoca' ta' pantes neggu' agama Islam. Biarkan orang-orang munafik, orang-orang fasik mengatakan Islam adalah agama yang tidak maju, agama yang tidak modern. Biarkan mereka bicara. Yang penting kaulâ bân sampèyan tetap hidup dan matinya di dalam agama Islam, hadirin. Èngghi napa èngghi? Bi' entar endâ'i ju-bhuju' orèng. Mangkèn nèka, hadirin, bhutona kaulâ bân sampèyan mèkkèr, ma'. Jhâ' ro'-noro' kalakowanna orèng kafir, jhâ' ro'-noro' kalakowanna orèng Yahudi Nasrani. Nèka sè èdhâbuwâghi bi' Rasulullah, "Latattabi'unna sananal ladzina min qablikum, shibran bi shibrin, wa dzira'an bi dzira'in, hatta law dakhalu ala juhri dabbin lattaba'tumuhum." Qulna, "Ya Rasulullah, al-Yahuda wan Nasara?" Qala, "Faman?" Dhâbuna Rasulullah. Sèttong sa'at, dhâbuna Rasulullah, kakè tang ommat bhâkal noro'a lalampana Yahudi bân Nasrani. Bahkan Yahudi Nasrani makè kèng nyona ka lembâng lobâng, hadirin, pagghun ètoro' bi' kakè. Artèna ponapa? Islam nèka ampon dâpa' samangkèn. Islam samangkèn panèka sudah mulai tergeser mengikuti lalampana orèng Yahudi bân orèng Nasrani. Naudzubillah, kaulâ bân sampèyan harus tetap mempertahankan. Jangan kaulâ sè noro' Yahudi Nasrani, tapè kaulâ bân sampèyan sè harus ètoro' bi' orèng Yahudi bân bi' orèng Nasrani. Amin, Allahumma. Torè, orèng Islam akodhungan napa ta' akodhungan? Kodhungan, arokan lanjhâng nèka angghuy napa sèra? Mon orèng binè', ta' èngghi. Samangkèn bâdâ orèng binè' ta' akodhungan? Bânnya', jhâ' ngoca' tadâ', iyâ sè takempolan nèngghu ka pangajiân. Oddhi ra dâgghu' ètemmo neng dissa' ro. Ko ta' pèlènnas ka kabbhi. Bâtambân lako pas mandi pèngghir somor, pèngghir jhâlân pas bengkang julos. Allah, la ta' totodus sakalè. Nèka sadhâjâ lalampana orèng kafir, ma' jhâ' sampè' tèndhâ. Kaulâ bân sampèyan selaku orèng Islam, harus kaulâ bân sampèyan mempertahankan nilai-nilai keislaman panèka. Kalau bukan orang Islam sendiri yang akan mempertahankan nilai-nilai keislaman, siapa lagi yang akan mempertahankan Islam, hadirin? Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tidak ada yang lebih tinggi dari Islam. Dengan catatan kaulâ bân sampèyan harus tetap mempertahankan nilai-nilai Islam panèka. Èngghi napa èngghi? Mon orèng kafir ghi', orèng Islam dhibi' sè dhândhâ orèng kafir. Akal bhâkal tokar cincin. Nèka bânnè lalampana orèng Islam nèka, lalampana orèng kafir tokar cincin panèka. Cincin emmas. Sè lakè' aberri' emmas ka sè binè' ghi' ollè nèka. Sè binè' aberri' sello' emmas ka sè lakè' èangghuy tokar cincin modern nèko, ah. Bârâmma sè èkowa èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Nadin budin kok dhenna'. Adâ' rèng ngonjhâng polè dinna', rè kalampè marè ya bengko. Lagi la pegghel kabbhi, kala temmo bân engko'. Mon panarè ro pamarè tako' èghurujugi dinna'. Enten kèng aghâjâ' mangkè. Pala Kemmis ta' kèra Rebbhu, pala Rebbhu ta' kèra Kemmis. Por kèlap napa ca'na Pangèran nèka èngghi. Èngghi napa èngghi? Ambuin lalampa-lalampa macem panèka, hadirin. Jhâ' ros-terrossaghi. Bahkan bâdâ polè lalampa, ma', lambâ' orèng Yahudi, orèng Nasrani nèka mon kapatèyan akalambhiyân celleng. Samangkèn neng kottha. Ana' orèng mèskèn lambâ' bi' kendhâ' èpo. Kapan jhudhulla tadâ' marè kakan, pahanang jhudhul pakkar sabârâng èbut-sebbut. Lambâ' dâ' emma sè èko meddem salakè apa? Èngghi napa èngghi? Ta' ollè bukan tradisi Islam yang dipakai mulai di zaman Rasulullah. Tidak ada dua pemimpin, hadirin. Yang jelas pemimpin nèka harus sèttong, ma' èngghi. Mon pas lakè' binè' yang ghâpadâ berarti rumah tangga panèka dua pemimpin. Ta' kèra bhâkal sakinah mawaddah warahmah rumah tangga panèka, hadirin. Pagghun sè binè' neng-enneng è bâbâ, sè lakè' neng-enneng è, iyâ, mon abâli kèng tèdung, iyâ ta' apa-apa, ollè jhughân. Mon kèng tur-ngatur, ta' ollè, èngghi. Èngghi napa èngghi? Pas bâdâ orèng abhâk-rembhâk, iyâ, mon engko' ta' apa-apa, pokokna jhi binè' setuju. Bâdâ orèng rembhâghân polè, iyâ, mon engko' iyâ bhâi, pokokna kakè la totoran ka nè'-binè' ghâllu. Bâdâ rembhâghân polè, iyâ, mon engko' la rot-norot, pokokna la bungana setuju. Kakè dâmma iyâ pambungana malolo sè la-ghâbâlâ ka orèng. Bi' ta' kalabuwân bhâi lambâ'. Mangkèn dhâddhi orèng lakè' macem jiyâ. Èngghi napa èngghi? Asongotan jhenneng ghâjâ, èyator sè binè', cokor asongot jiyâ. Dina, Cong, ta' jherrâ toman. Dinna la, jhâ' mon jhâ' engko' kèya la, din-budin satèya rèya. Èngghi napa èngghi? Nèka 12.30 kaulâ molèya, Ma'. Mata molaè narè bhâi, pa' la karaddhu, pa' la cocok, onjhâng polè ta' cocok ambu, Ma', jhâ' onjhâng kaulâ kèya, Ma', èngghi. Dinna aghâbâyâ kopèng na' poto ko' è bengko. Karo dhân kaulâ sè terakhir samangkèn, dhân kaulâ messennaghi èbâlina polè sènga', torè jâgâ kesatuan, persatuan, ukhuwah Islamiyah, torè kaulâ bân sampèyan pakoko, jhâ' endâ' atokaran satarètanan padâ Islam. Mon bâdâ perbedaan è attas, torè jhâ' ro'-noro' ka sèttonga bân ka sèttonga, hadirin, malè ta' sajân malebar perpecahan panèka. Serahkan pada orang-orang yang pintar, serahkan pada orang-orang yang atas. Kaulâ bân sampèyan selaku rakyat di bawah, biarkan aja, kerjakan apa kerjanya, hadirin. Ta' osa ro'-noro' orèng attas, Ma', èngghi. Ta' bherri'â makè la ro'-noro', ta' kèra èberri' pèssè kèya kaulâ bân sampèyan, Ma'. Mon kaulâ la kakèng ta' endâ' mon èngghi. Yâ mon kèng dhu-ghedhu yâ ghi' endâ' ghi, yâ bânnè èngghi. Kaulâ jhughân yat-yat nèka nèka. La jhâ' ro'-noro', hadirin. Nèka mon sèttonga dhukung anu, sèttonga dhukung anu, jhân pecca panèka. Pas sè pecca ulama. Aduh, bâkal kamma kaulâ bân sampèyan. Lebbi bhâghus, sè ngarè' tolè ngarè', sè ngowan tolè ngowan, tolè la jhâ' ling-jhellingan ka attas, tolè nondhu' bhâi, mon ajhelling ka attas, kèng nyo'on bhâi dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari cari persamaan, jangan perlebar perbedaan, hadirin. Torè sarè kesatuan dan persatuan. Torè sarè ukhuwah Islamiyah, kènto torè jhâ' sarè perpecahan-perpecahan, perbedaan sè bâdâ neng Islam. Ma'lè Islam panèka kowat, koko, sèngghâ ta' ghâmpang èsak-rosak bi' orèng lowar Islam. Sakalèyan aghi' pasèra'a saos, kèyaè cap ponapa saos, bilâ ngajhâk amoso dâ' satarètanan padâ Islamma, nèka kalèro. Èngghi napa èngghi? Pasèra'a saos, bilâ ngajhâk amoso dâ' ka kèyaè, dâ' ka padâ Islamma, hadirin, sè lakar padâ sèttong akidah, nèka kalèro. Nah, dhâddhi, kaulâ bân sampèyan harus tetap bersatu, ukhuwah Islamiyah kita perkokoh untuk mencapai Islam yang kuat, yang al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Amin, Allahumma. Nyo'on sapora sè ta' terbatas. Èpakona du'a ghellâ' ghi. Oh, ngèrèng adu'a dâ'-pandâ' bhâi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al bainahuma ulfatan wa qiraran daima, wa la taj'al bainahuma furqatan wa firaran wa khisama, wakfihima mu'natad dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi auladina wa la tadurruhum, ووفقهم لفعل طاعتك وارزقنا برهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا واجعل عملنا خالصة لوجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك ولا تولنا وليا سواك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واستجب لنا دعانا بسر الأسرار. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Nyo'on sapora sè ta' terbatas, mandhâr ghi' pangghi polè neng kesempatan. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.